Шупашкарти ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫулсерен вуншар лапама тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗп хулари 25 картише хӑтлама палӑртнӑччӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте вара кӑлтӑксем пурри ҫинчен эпир пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Вӗсене пӗтернӗ. Ҫакнашкал вырӑнсене эпир тепӗр хут пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр. Хӑтлӑ хулара пурӑнас та, ӗҫлес те килет. Ҫакна шута илсе хула ертӳлӗхӗ федераци, ҫавӑн пекех республика шайӗнчи программӑсене те яланах хутшӑнма тӑрӑшать. Хула сӑн-сӑпачӗ кашни ҫулах ырӑ енне улшӑнса пынине хулара чылай ҫул пурӑнакансем те, хӑнасем те асӑрханӑ. Калинин районӗнче тӗпленнисем те савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Кунта ача-пӑча лапамне хӑтлӑлатнӑ, тумтир типӗтмелли вырӑна ҫӗнетнӗ, саксем вырнаҫтарнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем пирки те манман, хытӑ сийлӗ ҫул сарнӑ. Кунта ҫемҫе ачасене выляма, травма илмелле мар ачасем горкӑсенчен ярӑнсассӑн та ҫавӑнпа та лайӑх нумайлӑха чӑтать пулать тесе шутлатпӑр. Шупашкарти Ленин районӗнчи совхоз урамӗнче те чылай улшӑну пулнӑ. Кунти ҫурт картишӗсен сӑн-сӑпачӗ те хулана хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнелнӗ. Проекта хатӗрленӗ чухне чи малтанах унта пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне шута илнӗ. Ҫакӑ вырӑна хӑтлӑх кӗртес умӗн Ҫӗнӗ Лапсарта пурӑнакан халӑх шухӑшне администраци ыйтса пӗлчӗ. Мӗн кирлӗ ачасене, пысӑк ҫынсене, пурӑнакансене вылямалли вырӑн, канмалли вырӑн паллах. Ҫакӑ сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртме хула администрацийӗ 6 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрса панӑ. Паянхи кун наци проектне пурнӑҫа кӗртсе Лапсарта тепӗр илемлӗ хӑтлӑх вырӑн питӗ ачасене те, пысӑк ҫынсене те килӗшекен хӑтлӑх вырӑн пирӗн пулчӗ. Шупашкара хӑтлӑх кӗртессипе Чӑваш Енре ҫитес ҫулсенче те ӗҫлӗҫ. Ку ыйтӑва хула пуҫлӑхӗ ҫеҫ мар, республика ертӳлӗхӗ те пысӑк тимлӗх уйӑрать.